Dahil dito, halin nga dito. Pick up, Sara. Sara lang. Okay na? Sara lang. Yan. Sara lang na ulo pa. Yan, buka. Sara. Yan, galing mo tayo ko ito na. Up, nasimasin natin konti. Yan. Pick up. Parang nauna si Daig Gudong. Parang alam mo na gagawin mo Daig Gudong. Punta ka mo na. Aba. Yan. Husay. Husay mo Daig Gudong. Una. Aba. Sa doon. Sa liwa. Yan. Mabilis. Sabi na. Daig Gudong. Alam ko pala ito.